sliɣ tbeddleḍ tansa. Ur ɣur-k ččiɣ ur swiɣ, xas aglim yezdi ttɣessa. Ur kem-kriheɣ ur kem-kwiɣ, times-im deg-i tensa. Si zik teẓriḍ d acu nwiɣ, d awezɣi ad s-bruɣ ass-a. Uɣal-d kan ur ttsetḥi, ah, ur ttezwiɣ, ayen yezrin yensa. Sani tebɣiḍ ad kem-awiɣ, am d-uɣaleɣ d taɣawsa. Am d-rreɣ azrem yesweɣwiɣ, yesweɣwiɣ, yesmurǧuḥ yeǧǧa tuqqsa. Ayen tebɣiḍ am t-id-awiɣ, xas yeffer deg mi tlafsa. Ini-d kan, ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. Am d-uqaleɣ d imreqman n yiras, ɣef tayet akken izuzzen s ṣṣut. Am d-ssiwleɣ tayri d way tesseɣras, tagellidt f tirget tesnusut. Am d-awiɣ amgud i firas, s temɣer iferres xas ssut. Ad senqreɣ iṭij i tegres, anebdu am t-id-rreɣ d tafsut. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. A wi mi yuɣalen d lemri, yal ṣṣbeḥ zmumeg ad tḥelli. A wi mi yuqqlen d abeḥri, abrid s ul-im ad telli. Weltma si tnifift ar yefri, i ttṣaren bab ur teɣli. Ar tidet tirga ur nefri, ɛusseɣ ansi ara d-teflali. A tarwiḥt zzi-d ar ɣur-i, ah, ar ɣur-i, semḥ-am ula i tebliḍ. Am dawed lwerd ɣef yitri, sebɛa iseggasen ur yelliḍ. Am nuɣ lberǧ i tniri, i tniri, si ṭṭaq-is Ǧerǧer ad twali. Ad nerr tagelda n tayri, deg-s akken i m-yehwa ad tili. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. Nekk d tawellit, d tayemmat, zeddigeɣ, ur ṣfiɣ. Ma yehda-k Rebbi, ma yehda-k Rebbi, err sers-ik, ur tixer i lǧerra-w. Teẓriḍ, lukan ad d-ternuḍ yiwen n wawal, ad kem-sferfreɣ s yiwen ubeqqa. Yella wacu m-d-yenna neɣ tessneḍ-t? Ur ssineɣ ara. Suref-iyi a Farida. Lliɣ ttwaliɣ-kem s yir tmuɣli. Semmaɣ deg-m ayen ur nelli. Ay acu ferḥeɣ mi kent-ttwaliɣ akken. Kemm d taqcict lɛali. Tuklaleḍ yiwen am Ɣilas. Lexyal n tmerḥumt yezga gar wallen-iw. A Dda Buc, mačči d keččini i d amezwaru i umi temmut tmeṭṭut-is, iɛawed zzwaǧ. D tidet. D acu, yal wa amek yettwali, yal wa amek yettxemmim. U nekk, akka ay giɣ. Teččemt, tekkremt, teṭṭsemt, teqqimemt, dayen, ha-t-aya neṭṭes, ha! Neṭṭes, neṭṭes. Iger iman-is i tnifift, yenna atan ara teṭṭawar fell-as. Leɛmer i ḥusseɣ i ɛeggu am ass-agi. Acu k-yuɣen a Yuba? Yerna, acu uɣbel-agi yellan gar-ak d Feṭṭuma? Iḥbes-d fell-i yiwen n lxiq akken xemmeɣ mačči akken. Yekkes-itent-id wallaɣ-ik, u terniḍ tefkiḍ-asent icci, i lqaɛ ur k-tettawi ara. Ad ḍeggreɣ akkin. Acu ara ḍeggreɣ akkin a Dda Buc? Acu ara ḍeggreɣ akkin? Ɛni d yiwet tɣawsa i yellan daxel n wallaɣ-iw? Aṭas i yellan. Lxiq ur d-yettrus ara kan akka weḥd-s. Neɣ ahat d abeddel-agi akk. Mazal ur tufiḍ ara iman-ik i l'agence-agi amaynut. Amer d lebɣi tikkelt-a, acemma ur ixuṣṣ. D acu a wi ẓran? Muqel. Ahat iɛedda fell-i uzireg kra ttuɣ. Kemm i d-yennan akka, almi ur yelli wacu tettuḍ. Tura nwali. Iqqim, ayɣer tbeddeḍ? Neɣ almi kem-id-neɛreḍ? Amek ihi? Qqim kan. I ma d lbaḍna i tellam theddrem? Ur telli kra n lbaḍna. Allô. Azul a Akli. Aql-i di l'agence, anda tebɣiḍ ad iliɣ? Ah, welleh yewɛer lḥal, iniɣ-ak. Le siège d amaynut, lxedma teṭṭuqet-d, donc ad ẓriɣ amek iga. Amek? Xedmeɣ l'accident. I melmi xedmeɣ l'accident? Leɛca? Fakk-d awal, fakk-d awal. Acu yeḍran? Mmuten! Amek mmuten? Hḍer! Anwa i yemmuten? Nṭeq! Nṭeq! Mmuten a Dda Buc. Yuba, Tanina akked yemma-s n Tnina. Ɛiwed siwel, ahat. Ur yelli wahat a Dda Buc. Ur yelli wahat. Ara d-yeqqar mmuten. Yuba yemmut. Yemma-s n Tnina temmut. Tanina attan di lkuma. Tella temɛebber akked lmut. D netta! D netta! Walaɣ-t! Ur twalaḍ? Ur yemmut ara! Tagi twalaɣ! Anwa twalaḍ, anwa? Ɛaziz! Ur yemmut ara, d les escaliers! Berka, Ɛaziz yemmut ur nemḍel-it! D acu i kem-yuɣen tettarguḍ? Ɛaziz yemmut! Tiziri, berka, dayen, tfiḍ kra mliḥen. Ɛaziz! Nniɣ-awen-id ur yemmut ara! Ur yemmut ara! Ur ttaggad, wagi mačči d Ɛaziz, wagi d gma-s. Netta d gma-s d ikniwen. Amek d gma-s? I d gma-s, ih. Ur ttaggad. D tidet i d-teqqareḍ? S tidet. Mačči d Ɛaziz wagi. Wagi d gma-s. Oh, Tiziri, nniɣ-d dayen, berka. D gma-s n Ɛaziz, mačči d Ɛaziz. Azul fell-awen. Surfet-iyi ur d-nniɣ ara ula d azul-nwen. Acu yeḍran? Acu d leɛyaḍ-agi i wi sliɣ? Ɛaziz! Ur ttaggad, ur ttaggad. Ur ttaggad, Feṭṭuma, mačči d Ɛaziz, d gma-s. Meskint. Wagi d gma-s n Ɛaziz, yettwala-t akka, lukan ɛad s Yuba. Yuba! Acu yellan a Dda Bucɛayb? Acu t-yuɣen Yuba? Yegla-d ṣṣber. Yexdem accident, yemmut. A Feṭṭuma, a Feṭṭuma. Swam, swam. Courage, courage, Feṭṭuma, courage. Dayen a Feṭṭuma, dayen. Dayen a Feṭṭuma. A Feṭṭuma. A Feṭṭuma. Iyya, ɛawed-iyi. Iyya. Feṭṭuma, ur ttaggad, Feṭṭuma. Ur ttaggad, Feṭṭuma, ur ttaggad. Efk-as aman. Efk-as aman, efk-as aman. Feṭṭuma. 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 Ur ttaggad, ur ttaggad, ur ttaggad. A Feṭṭuma. Aki-d a weltma, aki-d. Surfet-iyi akken ad d-uɣaleɣ. Surfet-iyi. Ur ttaggad a weltma, ur ttaggad, ur ttaggad. Feṭṭuma, ttxil-k. Akka i yuran. Mačči d azma ad tbeddleḍ. Ad ibeddel wayeḍ. Courage. Courage. Azul fell-awen, ansuf yes-wen. Azul. Iwni? Rǧu. I win i d-iceggɛen ar ɣur-i, i wakken ad ẓreɣ. Ula d isem-is ur yi-t-id-yenni ara Ḥamid. Isem-is lpatron. Mi tečča testeɛfaḍ, kaw ar ɣur-s. Lpatron? Amek ɛni ur yesɛi ara isem ma s-teqqarem akka? Ayaw tebɛet-iyi-d. Sel, dagi ur tselleḍ ur tettwaliḍ, ur teẓriḍ tigert. Uma kra usteqsi i tesɛiḍ, ini-yi-t-id i nekk. Yelha. Qbel-itent teslimt tigi. Amek a docteur, yella ṭṭmeɛ ad teslek? Tesɛa traumatisme crânien. D ayen i tt-iǧǧan tezzer deg yiḍes lqayen. Yak teqqel-d akk. Di teswiɛt-a, a Dda Bujemɛa, kra ur nezmir ad t-id-nini. D acu-t wagi? Sefhem-aɣ-d. Tesɛa une compression médullaire. D iɣes i yerẓen u yessedef la moelle épinière ar daxel. Nessaram kan, on espère que ce n'est pas une section. D acu umgired yellan gar ma d iɣes i yerẓen u yessedef la moelle épinière ar daxel, neɣ d anegzum i tettwagzem? Si c'est la compression médullaire, il suffit d'une intervention chirurgicale, on décomprime, u ad teḥlu, ncallah. I ma la moelle épinière i yettwagezmen, am akken d-tenniḍ, amek? Et dans ce cas, malheureusement, c'est la paralysie. Acu kan, di teswiɛt-a, tant qu'on nwala ara les résultats de l'IRM, on peut rien dire. Yeggra-d kan ad nessirem, u ad nedɛu ɣer Sidi Ṛebbi ad temneɛ u ad teḥlu. Ncallah. Ur tugar meskint Nina. Surfet-iyi. D Ɣilas. Allô, Ɣilas. Ih, d Farida i d-yewwin. Aql-aɣ ɣer Docteur Azwaw. Yenna-d mi d-tewwḍeḍ ad aɣ-yawi ad nẓer Tanina. Ih. Ad k-nettraǧu. Ur tbeɛɛdeḍ ara. Ay yerbeḥ. Ar cwiṭ. Xjer. Yak tura ur k-iqriḥ ara. Kker kan ad waliɣ, akul fell-as. Ur bɣiɣ iqriḥ ara mliḥ, cwiṭ. Ibeṣṣer taɛebbuḍt-iw. Ẓriɣ a Dda Bujemɛa. Sima ad d-yaweḍ Ɣilas, ad nruḥ ad nexdem ṛṛadyu, ad nwali d acu i k-yuɣen. Umbeɛd, ad ken-awiɣ ad teẓrem tamuḍint. Yak a docteur, zemreɣ ad tt-id-ẓreɣ? Ala, mačči ass-a. Ass nniḍen, asmi ad d-aki, ncallah, ad ken-awiɣ. D Ɣilas kan i yesḥerṣen fell-i ass-a. Maɛlic. Ihi a Dda Bujemɛa, nekk ad ruḥeɣ. Imi ara d-yaweḍ Ɣilas, ad n-tuɣaleḍ yid-s. Ulac aɣilif, tzemreḍ ad truḥeḍ a Farida. Tanemmirt. Ɣur-m kan ad tettuḍ rendez-vous-nni n yelli-m azekka, ha? Mačči d ayen ad ttuɣ, docteur. Aya ǧǧiɣ-awen lehna. Ruḥ tay. Ruḥ di tay. Azul fell-awen. Ayɣer ur k-id-yusi ara Ɣilas ɛni? Tenniḍ-iyi-d ad d-yeddu yid-k. Yessawel-iyi-d ṣṣbeḥ-agi. Yenna-yi-d ini-as i yi-tessuref, zemreɣ ad n-ɛeddiɣ ass-a. Tenniḍ-iyi-d yennuɣ akked maître. Ayɣer? Mačči d yiwet. Aṭas i nemmeslay yid-s iḍelli ɣef maître Zin Kahina qbel. Acu yenna-d qed aya qbel. Annect-agi teẓramt axir-iw. A maître, tessefhem-as-d i Dihya amek i twalaḍ taluft-agi-ines. Tura ma akken teẓriḍ, ma nniɣ-as-d belli teshel, ṣafi ad tebnu ɣef tkerkas. Axir-as tidet. Tura nekkini sfehmeɣ-as i Wakli d acu n tṛekkizin fayda ara nsennet i wakken ad nesbedd tamḥaddit-nneɣ akken ilaq. Xaṭer aṭṭan weḥd-s ur nezmir ara ad nqenneɛ yes les jurys. Acu ilaq ad ɣ-tɛiwneḍ ad txedmeḍ akk ayen i m-d-nenna. Ayen i wen-yehwan ad xedmeɣ, ssufɣet-iyi kan syagi, ɛyiɣ! Ur sseɣlaḍ ara iman-im a Dihya, ur tettu ara belli tenɣiḍ. U nekkini ad wteɣ ayen yellan di tezmert-iw akken ad ssifesseɣ fell-am, u daɣen akken ad m-nbeddel amkan. Akken amkan anda ara tiliḍ, ad terḥuḍ akken i m-yehwa, ad tekkreḍ akken i m-yehwa, ad teṭṭseḍ akken i m-yehwa. Tbeddlem amkan? Lḥebs d lḥebs, ssufɣet-iyi syagi, kuffreɣ, dayen! Tiktiwin am tigad-agi ilaq ad tent-tekkseḍ seg wallaɣ-im. Ya tura ula d nekk ad ɣ-tessefrḥeḍ. Seg wacu nezmer ad kem-nɛiwen, ad kem-nɛiwen. Neɣ ur tumineḍ ara? Surfet-iyi. Ẓriɣ ayɣer i wen-d-nniɣ akka. Mazal cceḥna n Belɛid Slim la tettruɣ deg-i. Ur tettnus ara alamma ttwakkes. Asmi i d-iwet Belɛid, yettu i d-yefka ar tansa at laxert. Aql-i uɣaleɣ-d. Nekk d ameddakel-is Slim ara kkseɣ, imi netta ad yerku di lḥebs. Anda yezmer ad yili Slim? Yak ǧara yemmut. Winna d ṛṛuḥ n weqjun ur yettmettat ara. Maca, anda yebɣu yili, ad t-id-skefleɣ. Ad yendem deg wasmi d-yerwel si sbiṭar. Icebbi rduni ak-yennan ad k-d-afeɣ Malik. Wa k-t-id-awiɣ alamma d da. Anda-t? Anda iruḥ? Cebbi rduni. Ma yebda tissit 4 yam, 5 yam ur yettak ara. Mačči d lweqt n tissit. Af-it-id. Ilaq ad ẓreɣ. Tesliḍ? Aya nruḥ ad nɛeddi. Ad twaliɣ le bilan de routine-agi, il est normal. À part la FNS i d-ifkan une légère anémie, hein. Mais c'est pas grave, ur tqelliq ara. Imi ara teqqareḍ tous les bilans sont normaux, sauf la FNS i d-ifkan cwiṭ l'anémie. Ufeccal-agi tfeččel s d-tettkuk ihi. Ur tettu ara Farida belli elle est asthmatique. U azɣal-agi, rnu nettat tetqelliq cwiya, annect-agi akk ad d-izegger isfacen. Dayen, ṭṭaɛ-ines. D acu ara d-nini? Iḥeqqa, i Tninna? Yenna-d Ɣilas mazal ur d-tuki ara. Tɛeṭṭel. D tidet, tɛeṭṭel. U lɛeṭṭel-agi yesqelq-iyi aṭas nekkini. Wala Ɣilas tḥuza-t aṭas tiyita-agi. Ɣef annect-a ur bɣiɣ ara s-iniɣ acu yugad. D acu tugadeḍ a docteur? Mer d lebɣi docteur-agi, nemsefham fell-as. Ḥaca ma yella. Dayen, dayen a docteur. Bɣiɣ ad d-iniɣ ayen yezwaren. Kemmel awal-ik. D acu tugadeḍ? Di teswiɛt-a, Ayen d-ibanen d ayen d-fkant les radios d'urgence. Aɛeṭṭel-agi tɛeṭṭel di lkuma, ugadeɣ ad d-teggri abɣer tmuffirin. U skud tettɛeṭṭil, skud les chances de récupération sont minimes. D acu n tmuffirt i yezmren ad d-tban? Ugadeɣ ad d-tban ayen umi qqaren l'hernie post-traumatique. Ur fhimeɣ ara. Imi tenniḍ-d tesɛeddam-as les radios, ulac acu d-ibanen. Les radios d'urgence, oui. Mais siwa l'IRM i izemren ad d-tesben ayen yellan s ttbut. Docteur, azul fell-awen. Azul. Suref-iyi kan, ḥwaǧeɣ di le bloc en urgence. Yerbeḥ. Tura nruḥ, ini-asen aql-iyi. Yerbeḥ. Suref-aɣ. Nɛeṭṭel-ik ɣef lxedma-inem. Farida, bɣiɣ ad am-d-iniɣ yiwet n tɣawsa, meɛna kukraɣ, ur ẓriɣ ayɣer. Anta i tukraḍ, d nekk neɣ d Anaïs? Anaïs? Ɛni tedda-d yid-m? D yemma i d-iqqaren ma ttmeslayen imeqqranen, imecṭuḥen susumen. Ah, aql-ikem-id da, a tamuḥrict. Ihi, rgel imeẓẓuɣen-im i wakken ur d-tselleḍ ara mi ara d-ɛerḍeɣ yemma-m s imekli azekka. Aql-ak tɛerḍeḍ-tt-id, u nekkini sliɣ-d. Tesliḍ-iyi-d i nekk, meɛni nettat mazal. Amek? Ilaq ad yi-tsel ula d nekk. Ihi, ini-as ih, qbel ad neɛreḍ ayen kra imekli. Ɛeṭṭlen. Ur ẓriɣ ara amek armi ur k-d-iffiɣ ara lbal seg utqelleq-agi-inek. Ǧamal ḍemneɣ ad d-yas. Ma d Salim ur t-ssineɣ ara. Salim, ass-a ad d-nawi tazwayt yid-s. Ǧǧiɣ seg wayen iɛeddan. Ma yexdem tadyant-agi d-nniɣ, ixelleṣ. Ass-a, akken i ɣ-yeḥwaǧ i t-neḥwaǧ. Yesɛa lḥeqq Ḥamid. Mačči s icerfan neɣ s iɛewzen i s ara nqabel iḍan n ẓelmeḍ. Alo? Azul ay Akli. Awa, aql-i ruḥeɣ. Aql-i akken kan d-wwḍeɣ ɣer ṭumubil. Ulac uɣilif, ar azekka. Ṣaḥḥit, ruḥ di tayeḍ. Ṣaḥḥa. S rrṣaṣ. U rrṣaṣ s yergazen. Azul fell-awen. Azul. Feṭṭuma. Feṭṭuma. D acu-tent tikta-agi tiberkanin i d-terreḍ ɣer uqerruy-im? Ssneɣ-kem d taɛeqlit u d tin ifehmen. Teẓriḍ d akken ddɛawi ur ttḍurrunt, ur neqqent. Yuba s l'accident i yemmut. Wayen akka yeḍran, ur tezmireḍ ad t-id-terreḍ, la kemm, la wayeḍ. Sderɣlent-iyi tismin. Sbubbeɣ-as ayen ur nelli. Sawḍent-iyi armi ssutreɣ berru. Akka yurant ad ilint. Lemmer i teddiḍ yid-s, ur tettiliḍ ara dagi ass-a. Feṭṭuma, leḥsab n wayen i d-qqaren akka i tebɣiḍ ad d-tiniḍ seg wul-im, lukan teddiḍ ay axir. Tɣelṭeḍ. Ih, lukan ddiɣ ay axir. Lmut wala tuzzma-agi i tuzzmeɣ iman-iw akka. Ttxil-kem, ttxil-kem ur d-qqar ara akka. Limer d lmut ara temmteḍ, tselkeḍ. Yewɛer lukan ad tkerfeḍ, u ad teqqimeḍ i teɣmert i lebda am tɣawsa. I tura, ayɣer akka ttezzmeḍ i yiman-im? Ayɣer? Dayen, ayen iɛeddan iɛedda. Neɣ ad d-terreḍ tirqasin-is ar deffir, neɣ amek? Acu ara wen-iniɣ? Yura ɣef uqerruy. Feṭṭuma, ur netteffeɣ ara sya alamma kem-nwala tqeccɛeḍ asigna-agi i tesberbreḍ ɣef tudert-im. Fakk tuzzmiwin, fakk asḥissef. Tudert tettkemmil. Ayen akk i d-tennam d tidet. Awal-nwen d ddwa. Ad wen-iniɣ tanemmirt imi d-tusam ar ɣur-i. D acu? Ad tt-ǧǧeɣ i tallit. D nettat kan i izemren ad tesseḥlu. Aql-aɣ yid-m a Feṭṭuma, aql-aɣ yid-m. Dayen wejden akk, patron. Les ordres kan i ttraǧun. Ddurt-agi zdat-neɣ ay d-awḍen isallen ttraǧun. Akken i k-yehwa, awal nniɣ-ak-t-id, ma yehwa-yak s uzekka. Nniɣ-ak ddurt i d-iteddun.